Цо Малик бину Динар абун кӀудияв вализазул чиясда ватун вуго Басраялда гӀадамаца жундуца ккуравин абулев. Цо пакъир-мискин. ГӀадамаца гъов жундуца ккурав унтарчийин рикӀкӀунев чи вукӀун вугов. Гьас гъосие саламги кьун, цӀехон буго хӀал-хӀукму. Гъос абун буго: «Ле, Динар, дуда щибин кколеб? Радалги бакъанитӀаги бокьараб мехалъ вахъун, халатаб сапаралъ ине вугев чи. Цадахъ гьечӀеб нахрател, гьечӀеб цадахъ бугеб хӀадурлъи, живги тӀаде ине вугев гӀадлу битӀарав хӀакимав Аллагьасде, кодо щибни жоги гьечӀогун. Гьедин чиясул щиб хӀал букӀинин дуда кколеб? Бокьараб мехалъ вахъун, тӀаде ГӀизраил малаикги вачӀун, рухӀги босун, халатаб сапаралъ инеги вугев, гьабураб гӀамалги гьечӀев, щибниги нахраталги гьечӀев, гьабураб гӀибадат, рехсараб Аллагьасул цӀар, гьабураб тавба, битӀараб салават щибниги гьечӀогун, вахъун хвазе вугев чи, гьев чиясул хӀакъалъулъ щиб жоха букӀине дур ракӀалда?» Цинги гӀодулев вуго. Гъос абулеб буго: «Дуда ккогийила жив гӀодулев вугин, дуниялалда хадур ракӀ бухӀун. Дуда ккогийила жив гӀодулев вугин, инаб бугеб гӀумруялда ракӀ бухӀун. Гурила, жив гӀодулев вугила Аллагь рехсечӀогун араб лахӀзаталъухъ. Жив гӀодулев вугила гӀибадат гьабичӀогун гӀадада араб заманалъухъ. Жив гӀодулев вугила халатаб сапаралъухъ, цадахъ нахрател гьечӀеб. Гьелъие гӀодулев вуго чигил жив. Дидаги талареб, хун хадусала дун алжаналдейищ, ялъунани квегӀарабахъги цӀикӀкӀун жужахӀалъувищ? Гьелъухъ гӀодулев вугила жив». Диналъул вацал ва яцал, нилъеца буго гьединаб сапар, Аллагьасул амруялда нахърилълъун нилъеца ургъел гьабизе тӀадаб буго нилъер метер рачӀине бугеб къиямасеб къоялъул. Нилъеца цӀакъ бахъизе ккола, нилъеца жакъа бугеб къо, Аллагьас нилъее кьун бугеб хӀухьел, гӀадада биччачӀогун Аллагь рехсеялде ине, гьелъие бугеб нухги гӀицӀго устарасул тарбиялдаги ун, тӀарикъаталъул нухалги лъугьун, гьел тӀадкъарал аврадал тӀурай. Нужеда ккезе бегьила гьас дун гьанив представить гьавуна СагӀид-афандиясул васин абун. Цо-цоязда ккезе бегьила ас жиндирго инсухъе тӀарикъат босе, гъолъие реклама гьабулеб бугин абун. Йохъ, гьеб рекламалъ хӀажат жо гуро, гьеб буго Аллагьасул амру. Нилъеда Аллагьас абулеб буго, метерисеб къоялъ ургъел гьабейин абун. Цогияс абизе бегьила, эб устарас тӀадкъан гурони, дидаго лъаларищин эб зикру бачине, узухъда лъала. Баркат дуда гьеб зикру бачин. Амма бажаруларо, диналъул вацал. Гьеб нилъеда щивасда лъала. Ургъел гьабе, радалас нахъе къасилъизегӀан нилъеца гьабураб гьеб зикру чан буго муридлъун гьечӀев чиясул. Ургъел гьабе, гьелъул пикру гьабе, инсафалда, ритӀухълъиялда, мукӀурлъиялъе. Гьедин батула гьеб. Гьеб радал бакъанда гьабулеб ла илагьа иллаллагь 100 нухалъ, истигъфар 100 нухалъ, салават 100 нухалъ, гьеб жо буго Аллагьасул амруялъул цо дагьаб къадаралда нахърилълъин. Ла илагьа иллаллагь, гьеб рагӀи цо рахъалъ лъунани цӀадирабазда, цоги рахъалда УхӀуд мегӀер гӀанасеб квешлъи лъунани, гьеб хӀулигӀанги бигьаго тӀутӀулъун бачӀунила гьаб ла илагьа иллаллагь бакӀ лъулила. Гьелъ бакӀараб, диналъул вацал, тӀоцебе гьаб нужее бицун жо диего бугеб жо буго, хадуб кинабго диналъул вацазе, гьабе бачӀунеб ахираталъул ургъелги, рехсе Аллагьги, заманги гӀадада хвезабуге, кӀварагӀан жигерги бахъе.